Ac yn drydydd fan hyn oedd Glaen Rhys o glwb Maes y Waun, Meirionnydd. Os dawn hariad yma heno I guro'r gwyddi'r glas. Rhowch ateb gweddus iddo, natebwch monon gas. Nad ydyw'r ferch ddim gartre, na'i well istan ati. Llanc ifanc o'r plwy arall, sydd wedi mynd â hi. Fy nghalon sydd cyn drymed, o'r march sy'n dringo'r rhyw. Wrth geisio bod yn llawen, ni fedrwn yn fy miw. Yr esgid yn fy ngwasgu mewn llun ysgwyddoch chi. A llawer gofid meddwl sy'n torri'n chaloni. Ambell I gan yr iddnerth yn y fraich ar ysgwydd I gario amal I faich. A grym a'n awsterau faddir i'r yn y lan os gallaf gael canu ambell I gan. Ambell I gan a gaf yn y byd, ond teithi a fi wlad fydd yn ganu I gyd. Ac wedi modail yr anial yn y lan, gobeithio'r gael canu, nid ambell I gan. Ac mae Enlli wedi mynd draw at Ifan am sgwrs. Wel, am fus llwyddiannus, mae'r ferch nesaf yn cael Enlli Piw, llongyfarchiadau ti. Weles I ti ar y telebox wrth diwetha yn yr Wilger Dant, a dyma ti'n cael llwyddiant yn y ffermyr ifanc. Ie, mae wedi bod yn bythefnos brysur, dweud y gwir, rhwng Wilger Dant, penwythnos eitha ffermyr ifanc, ond mae wedi bod yn fus, a bod yn onast, rhwng ymarferion a felly, so fyddai falch o gael traed I fyny heno ar ôl y cystadlu. Rhwng y gwaith, wrth gwrs, y gwaith bob dydd ar ymarferion, mae dy ddyddiadur di Adam Sterlen, di reit llawn sy'n un tybio? Yndi, mae, llawn iawn I fod yn onast, so fydd o reit braf cael ymlacio, ond mae wedi bod yn braf, dwi'n mwynhau cystadlu, mae'n neis cael dod o hynny fewn rhwng gwaith bob dydd hefyd, ond na, braf iawn. Mae'n cystadlu I fod? Oes I ddod yr un o'r Cerdans nes ymlaen heno a parti deilais, so... Pob lwc I ti fo hwnnw, a diolch o'r iawn I ti. Diolch o galon.